cow. El sonido de la vaca se llama mugido. ¿Pero por qué la vaca muge? Probablemente las vacas usan su propia voz para ayudarlas a mantenerse en contacto con el resto del rebaño y aún así expresar sus sentimientos. La vaca pertenece a una especie de ganado bovino doméstico. Su domesticación comenzó hace más de 5.000 años. El ganado bovino tenía y aún tiene varias serventias, como animal de carga, transporte, producción de leche, carne y cuero. El macho de esta especie recibe el nombre de buey o toro. Mientras que la hembra es conocida como vaca. Cuando joven recibe el nombre de novillo. Y cuando es cachorro, se llama becerro. El becerro tarda en promedio 283 días para nacer, aproximadamente 9 meses y medio. El becerro cuando nace se alimenta de la leche de la vaca. Así que es un mamífero. Una vaca puede vivir alrededor de 15 años. Y durante ese tiempo, produce alrededor de 200.000 vasos de leche. La vaca adulta duerme un promedio de 4 horas al día. Puede alcanzar una velocidad de hasta 40 kilómetros por hora. Las vacas se alimentan de pasto, heno y otros vegetales voluminosos con concentrados, que son ricos en energía, proteínas, minerales y vitaminas. Por alimentarse solo de vegetales, las vacas son consideradas animales herbívoros. Aún así llegan a pesar hasta 700 kilos.
Deje en los comentarios qué animal quieres conocer más. Dar su like y registrarse en el canal. Hasta más.